Ai ka ni yɛri ka a kahi na nina ŋɔ ma yuŋ maa ka ŋun bɔŋɔ sala ka yi nyɛla ka bi bɔhi nyɛ ni neesim ma gala bala bee ma ŋun bɔŋɔ ŋuna n na ʒi nyu o ma ŋɔ bɛ o ko ka chɛri alizumba dali la sɔraa bi kana. A nyɛ paɣ ŋɔ maa di tu ni a ku o. N daa bi yɛn ni bɛ bɔri a kaman yi bɔri binshɛɣu ka di ŋmanila nambɔɣu ka a niŋdi maa. Ka n yɛra saha shɛlikam yɛn ni mali bun shɛli maa. M pa shɛli darigu maa zaa buni ka n Duuma Naawuni zaŋ ti o maa, di zuɣu n ku ku tuui di. Nir kam yi dɔɣira, nyin ni yɛli ni di ku niŋ anfaani. Zuŋɔ ka baŋ ya shee jɛm maŋli n-shiri ku daa n-duuri o wa dabali. Di ka taali, a salindila mani maa, kaman bɛ biɛhi la shiri kasa. Zuŋɔ damdi imani, ashe polo damdi imani. Zuŋɔ dabayi ti ka gom bihiri ti ya maa ni. Ku zanima ka n ŋmaai bɔra dibaata ka a yɛli ma din kpalim. Ka n sa zaŋ o chaŋ ashibiti. Di shee ti pa 1 billion. 1 billion? 1 billion? Billion! Duniyanima bontali ka ti tibigi kpiimbi gari banni Ti tiligila janjeti ti di mali gbaali madiri naaso A duniyanima bontali ka ti tibigi ban kpi gari banni.